Loron di'ak telespetadores no amigos GMN, hamutuk fali ho ha'u Yana Dias, iha programa Feto iha Karreira. Ita-nia feto karreira tuirmai, nia koñesidu iha área negósiu. Iha inísiu, nia hahú ho sofrimentu boot, bainhira sasán ne'ebé prodús hanesan arus uma nian, tenke tula rasik ba motór hodi ba kliente sira. Agora nia koñesidu iha negósiu halo kaixaun, ne'ebé hetan naran bolu husi nia klientes no amigu sira ho apelidu Kaixaun. Atu hatene sé, mai ita akompaña nia perfíl tuirmai ne'e. Karik bele. Karik liman-fuan ne'e sei kompleta. Karik vida ne'e sei naruk. Karik oportunidade ne'e sei iha. Ha'u sei hikis kosar hodi hadi'a ekonomia família. Hodi haree netik ha'u-nia oan na'in-rua nia hamlaha. Hodi haree netik sira-nia halerik. Hodi haree netik sira-nia futuru. Ida-ne'e mak liafuan ne'ebé mak motiva nia hodi hahú nia moris iha vida negósiu. Hahú husi arus uma. Hahú husi ai-kubik ida. Nia envolve nia an sai badain no distribuidór. Nia hahú ho limitasoens. Dala barak sidi no beibeik monu. Maibé nia nunka lakon esperansa no sempre aprende husi sala. Sala ne'ebé hanorin nia hodi hakat desizaun ho risku hotu. Hanesan desizaun para husi nia servisu permanente iha Ajénsia Nasoins Unidas, servisu ne'ebé nia depende no poupa hodi halo nia negósiu arus. Desizaun ne'ebé todan tebes. La iha orsamentu fiksu. Moris tenke dala barak sofre, tanba hanesan ema foun iha negósiu, nia dala barak uza liu nia fuan duké nia kakutak, ne'ebé fó impaktu maka'as ba rendimentu família. Maibé nia nafatin aprende. Dala barak aprende husi dekorasaun Google. Koko buat seluk ne'ebé ema seluk labele halo. Imposivel atu sai hanesan ema seluk. Maibé posivel, bele dudu neineik ho limitasaun ne'ebé iha, no koko halo negósiu tuir nia kbiit. Prosesu barak nia enfrenta. La remata ho negósiu arus. Nia kontinua oportunidade negósiu seluk. Iha negósiu mobiliáriu ne'ebé iha tempu ne'ebá hetan fiar husi Ministru Edukasaun hodi fornese kadeira ba eskola hotu-hotu iha munisípiu 13. To'o hetan nia paixaun iha negósiu kaixaun. Prosesu ne'ebé naruk tebes. Sofrimentu hotu iha ona nia midar. Agora nia koñesida iha negósiu kaixaun, no úniku prodús kaixaun ho variedade no kualidade oioin, importa husi nasaun barak, liuliu nasaun sira ne'ebé nia embaixada iha Timor. Nia fó asisténsia no materiál funerál kompletu no atendimentu 24 horas. Ida-ne'e mak rezultadu ne'ebé nia hetan husi nia limitasaun. Halo tuir saida mak nia bele. Prontu no barani atu sakrifika an. Ida-ne'e mak na'in ba kompañia Unifen. Paula Cristina Pereira Almeida dos Santos Ximenes. Moris iha Dili, loron 20 fulan Abríl, tinan 1974. No feto potensiál ida ne'ebé merese ita apresia no banati tuir. Ita akompaña tiha ona perfíl badak no furak husi ita-nia bainaka. I oras ne'e daudaun ha'u iha ona bainaka ne'e. Mai ita konversa diretu. Halo, Iya. Iya, mana? Iya. Por favor, tama liu. Licença. Por favor. Obrigada. Ya, mana, ohin ami akompaña tiha ona mana nia perfíl furak tebetebes. Agora ami hakarak atu konversa diretamente ho mana, atu hatene uitoan mana nia esperiénsia moris durante ne'e. Karik mana bele konta took istória uitoan mana nia prosesu hahú negósiu ida-ne'e, bainhira halo arus uma ninian mana tula de'it ho motór. Tanba saida? Atu dehan ha'u-nia bisnis ida-ne'e ha'u inisiál hala'o hamutuk ho ha'u-nia eis-maridu. Iha altura ne'ebá. I foin, komu iha prosesu nia laran nia mós hakarak hili nia bisnis seluk, nia dalan seluk, i entaun hakarak ka lakohi, i ha'u mós single parents, i ha'u kontinua bisnis ne'e to'o oras ne'e. Agora, ha'u tula arus tanba altura ne'e iha limitasaun duni, iha parte barak, iha ha'u sente hakarak ka lakohi, saida maka ha'u iha, altura só iha motór de'it. Entaun ha'u tenta para atu hahú lori took fó servisu uitoan ba hahú husi família sira. I lori de'it, será, tanba ho ha'u-nia hanoin, será que lori ba servisu ida lori ba iha fatin ida lori mak ita mosu. Bele hamosu tan saida ruma kliente seluk-seluk i ida-ne'e maka iha ha'u-nia ulun laran, i ha'u tenta halo duni altura ne'ebá. Até agora, ami-nia kaixaun mós ami lori direta ba klientes nia fatin. Ida-ne'e mak ami-nia bene. I jadi hahú inísiu foufoun husi família sira maka order? Sin, inísiu foufoun husi família sira maka order. I husi família sira foin ba belun sira i to'o agora. Oke, xa. I ha'u kuriozu uitoan hakarak atu hatene iha momentu ne'ebá ne'e, sé mak lori motór hodi tula kaixaun? Altura ne'e ha'u mak kaer motór i ha'u-nia, sin, ha'u-nia alin hakiak ida. Oras ne'e nia mós servisu hanesan dekorasaun to'o agora. Nia mak kaer motór, kaer arus husi tahan husi kotuk, ha'u motór, ha'u lori ba Bairru Pité, ba ha'u-nia tian sira ne'ebá. Iha altura ne'ebá ami foin mak hahú, ne'ebé iha limitasaun ba parte barak. I ekonomia mós bele ladún bene, tanba altura ne'e hahú inísiu ha'u servisu iha UN ajénsia, mas ha'u deside para tiha para atu hahú ha'u-nia bisnis ida-ne'e, hamutuk ho ha'u-nia eis. Sin. I klaru ke normalmente ita iha permanente servisu ne'e, ita-nia finansiamentu ne'e fulan-fulan ne'e serteza para atu sustenta ita-nia família. I derrepente ha'u foti desizaun ne'e katak ba husik ida permanente i koko atu hahú fali buat foun ne'ebé ke la serteza. Ne'ebé altura inísiu hahú ne'e hanesan todan uitoan mós, tanba prontu rendimentu la tama hanesan serteza hanesan ne'ebá, entaun difikulta uitoan mós ha'u wainhira atu sustenta família altura ne'ebá. I ho ida-ne'e maka prontu, ami tenta la'o neineik-neineik to'o agora. I bele konta took karik iha momentu ne'ebá mana hahú bisnis ne'e ho de'it nekat, ho de'it berani. Tanba saida maka hili dalan ida-ne'e? Klaru ke ha'u-nia hanoin ba sé de'it ne'ebé mak envolve an iha bisnis, nia hakarak atu moris di'ak. Nia hakarak atu aumenta rendimentu ba nia família. Nia hakarak oinsá mak atu bele halo saida mak dala ruma iha nia mehi nia hakarak. Tanba bainhira ita servisu permanente, ita iha limitasaun buat barak ho ita-nia planu moris. Dala ruma ita planu hakarak halo buat barak, mas ho limitasaun saláriu ne'ebé mak ita hetan, ita labele organiza ita-nia planu familiares ne'e ita labele halo. Tanba ida-ne'e maka bainhira kuandu ha'u tuur ha'u analiza hanesan ne'e, se ha'u servisu permanente, ha'u hetan permanente, mas ha'u tenta tau bisnis, dala ruma todan, mas prontu. Ho tempu i ita ho mehi ida ke objetivu ida kuandu iha, ha'u fiar katak espasu neineik-neineik sasán sei sa'e, i bele atinje saida mak ita hakarak iha ita-nia família. Ida-ne'e mak ha'u envolve. No karik mana mós bele konta iha inísiu, bainhira mana hahú foti desizaun atu para servisu no ba iha negósiu. Dezafiu saida mak mana hasoru iha momentu ne'e? Dezafiu ne'ebé mak ha'u hasoru primeiru, kuandu bainhira ha'u servisu ho UN ajénsia, ha'u iha serteza ha'u-nia finansiamentu ba ha'u-nia família. I kuandu bainhira ha'u sai tiha, ha'u la serteza. Tanba ha'u tenke tenta oinsá mak ha'u maneja, halo estratéjia ba sasán foun ne'ebé mak ha'u foin hahú, para atu hetan netik rendimentu ruma hodi mai sustenta. Entaun ne'e mak ohin ha'u esplika tiha ona katak ha'u tenta para husu família sira hakarak hameno buat ruma, ha'u tenta para atu tula direta ba sira-nia fatin. Para daí ha'u bele hetan netik buat ruma hodi ha'u bele sustenta ha'u-nia an sira. No sé mak sai hanesan motivadór boot ba iha mana ninia karreira durante? Atu bele dehan katak motiva ha'u ne'e primeiru ne'e ha'u hateke ba ha'u-nia oan na'in-rua. I ha'u hateke ba dala ruma ha'u kole, dala ruma ha'u baruk, mas ha'u haree ba ha'u-nia oan na'in-rua. Ha'u dehan, será que ha'u atu, ha'u single parents ne'ebé ha'u atu foti liman, ha'u la acha katak ha'u foti liman. Ha'u dehan ha'u mós, ha'u fiar katak ha'u forsa. I ha'u bele atinje mehi sira mak ha'u hakarak. É klaru ke loos di'ak ne'e la presiza, mas prontu, enkuantu situasaun, kondisaun saida de'it mak ha'u hasoru. I ha'u fiar katak ha'u bele, tanba ha'u haree mós ha'u-nia maluk feto Timor barak ne'ebé maka, ha'u bele hatete ezemplu ida, mana Clarice nia single parents, altura ne'ebá, mas i ha'u haree mós maluk sira seluk, i tanba sá mak sira bele ba oin, ha'u labele ba oin. I ha'u ho motivasaun, ho susesu ne'ebé mak ha'u-nia maluk feto sira iha Timor sira-ne'e atinje, i ha'u dehan lae, ha'u tenta took. Ha'u koko took. Ha'u labele para, mas ha'u koko took, se karik bele la'o, graças a Deus. Entaun, ida-ne'e mak halo ha'u motiva ha'u book an. I no mós klaru ke la sees husi ha'u-nia maun-alin sira. I ha'u-nia time ida be, ha'u-nia Univenti, i ne'ebé ke durante ne'e ami sempre apoiu malu. I husi sira mós mak halo ha'u, sira-nia apoiu, sira-nia suporta, sira-nia tulun, halo motiva liu ha'u book an ba oin. Fó motivasaun ba ha'u mós, liuliu husi mai husi ha'u-nia inan. I mai mós husi ha'u-nia maun-alin sira, no mós ha'u-nia tim rasik. Tanba ha'u-nia inan mós sempre dehan, enfrenta sasán ne'ebé, i nia fó, nia hanorin atu oinsá maka bele independente, i ha'u mós hanoin, i ha'u haree situasaun katak ita moris ne'e la'ós tenke ho mane mak ita bele book an. Enkuantu ita vontade para atu book an, hadi'a ita-nia moris, atinje ita-nia mehi, ha'u fiar 100% katak ita bele, ita bele. Mezmu klaru ke ita difikuldade barak ita hasoru iha ita-nia moris, liuliu ita hakarak envolve an iha business, ita tenke prontu mós atu hasoru sasán sira-ne'e. Mas karakter, ita-nia personalidade normalmente ne'e, feto ne'e pasiénsia liu atu la'o. Tanba ida-ne'e mak sempre dehan feto ne'e forte. I la'ós dehan katak mane la forte, fizikamente mane forte, mas atu dehan, ita-nia mentalidade ne'e, ita forte liu, ita pasiénsia liu, atu haree sasán sira-ne'e. I hodi ba oin, ida-ne'e mak ha'u-nia. No, iha situasaun difisil, oinsá maka iha momentu ne'ebá mana hasoru hodi atende ba iha mana nia oan feto na'in-rua ne'e, em termos de finanseiru? Klaru ke na ita hanesan single parents, i dala ruma, i depois segundu, hanesan ema business, katak rendimentu ne'e la'ós mai permanente de'it, i mai loroloron. Dala ruma iha, i dala ruma la iha. Ne'e hanesan dala ruma udan, dala ruma tempu maran. Ida-ne'e maka normalmente ema business sira hasoru. I altura ne'ebá, komu ha'u hanoin sira mesak, i dala ruma labarik sira hakarak sasán ne'ebé ke Ha'u labele fó, ha'u la iha kbiit para atu fó. Entaun ha'u tenta para esplika, mas prontu, ita moris ne'e dala ruma ita halo tuir ita bele, labele ita halo tuir ita-nia hakarak. Ida-ne'e mak ha'u sempre tenta para fó edukasaun ba ha'u-nia oan sira. Halo tuir ita bele, labele halo tuir ita hakarak. Mezmu rekerimentu husi oan sira, pedidu husi oan sira aas, mas grasas a Deus, ha'u kontente husi na'in-rua, ha'u agradese tebes, na'in-rua komprende situasaun ne'e altura ne'ebá mezmu. Ho todan mas sira komprende. Karik mana bele fó took ezemplu ruma bainhira iha situasaun ne'ebé maka labele atu atende oan sira-nia nesesidade? Ezemplu ki'ik ida mak buat labarik ki'ikoan kala, dala ruma sira haree ice cream sira hakarak, sira haree coklat sira hakarak, sira haree sasán, saida de'it mak sira haree sira-nia oin, sira ki'ikoan ne'e sira-nia be, sira-nia vontade ne'e aas la halimar, sira sempre hakarak buat hotu. Só ke hanesan inan, inan mós ao mesmo tempo baban, ita mak tenke tenta para domina sira, esplika ita-nia situasaun reál, katak oras ne'e ita seidauk bele, tanba ita-nia business foin hahú, ita-nia rendimentu seidauk estavel, ita-nia vida ekonomia ne'e labele duni para mamá atu atende imi-nia hakarak, mas ho tempu, i um dia mamá sei atende imi-nia hakarak, i ida-ne'e maka, sin, akontese dala ruma, buat labarik ki'ikoan ne'e dala ruma ne'e buat barak oin, sin. I iha momentu altura ne'ebá labarik sira iha tinan? Ai, atu dehan labarik sira sei ki'ikoan. Ha'u bele dehan katak ida boot ne'e tinan 7 karik ka tinan 8, sin. Sei ki'ikoan, entaun vontade ida be manya ne'e maka'as la halimar. Entaun ita tenke matenek para sai inan ho aman hotu ida ba oan sira, i oinsá maka sira tau ita-nia pozisi dala ruma mós sai hanesan aman ba oan sira, tanba se sai inan loos de'it ne'e, entaun dala ruma labarik sira hanesan ita, ekonomia la hanesan ne'e, ha'u sempre tenta fó edukasaun ida ba labarik sira para atu komprende kualkér situasaun, hanesan ohin ha'u repete tiha ona. Fó edukasaun ba sira, atu esplika ba sira katak ita tenke halo tuir ita bele, ita labele halo tuir ita-nia hakarak. Telespetadores, interesante tebes. Ezijénsia moris mós halo nia tenke fuan boot hodi xave nia oan iha kuartu laran no atende klientes. Ita sei kontinua depois de break. Agradese tebetebes, amigos GMN, ita-boot sira sei hamutuk nafatin ho ami iha Feto iha Karreira. Ita kontinua konversa ho ita-nia bainaka. Di'ak mana, ohin mana esplika tiha ona esperiénsia lubuk ida desde inísiu. Hanesan ohin mana hatete katak mana ninia negósiu ne'e loke 24 horas loos ka lae. I iha momentu ne'ebá mana mós hatete katak iha limitasoens lubuk ida bainhira inísiu hahú negósiu ida-ne'e. I bainhira kuandu tempu kalan maka kliente sira vizita mana nia fatin, oinsá mana atu bele maneja mana sira-nia oan, mana nia oan? Para já difisil uitoan, triste mós tanba podia tenke hamutuk ho oan iha tempu kalan, mas tenke husik oan tanba servisu. Hanesan dehan ona katak ha'u-nia oan sira, ha'u agradese tebes sira komprende parte ne'e. Entaun, ha'u hanesan inan, klaru ke ha'u hakarak buka osan ba ha'u-nia oan sira, mas la'ós ha'u hanoin de'it ba osan. Ha'u tenke hanoin mós sira-nia futuru ba oin. I altura ne'ebá iha mós badain sira, hatene badain sira mane, i ha'u sempre preokupa uitoan iha parte ida-ne'e. Entaun, saida mak ha'u halo, kuandu hira ha'u hasoru kliente ruma iha kalan, i ha'u xave, ha'u-nia oan sira toba hela, ha'u sai bá atende klientes, i entaun ha'u xave odamatan. Ha'u xave odamatan, ha'u mai atende klientes, ha'u dekorasaun ruma mak halo. Mas oras, oras, ha'u halai bá haree ha'u-nia oan sira. I tanba sá mak ha'u xave, tanba ha'u hanoin naruk uitoan. Tanba badain ne'e, ita deal ho badain quer dizer mane. Por enkuantu Timor seidauk iha badain feto, maioria mane. Entaun ha'u prevene, ha'u ta'uk. Ha'u inan embora buka osan, mas sasán sira ha'u tenke hanoin naruk ba oin. Imajina ha'u fokus iha buka osan, i konsentra dekorasaun, ha'u sei hanoin de'it ema ruma tama bá, hanoin buat ruma ha'u-nia oan, sasán sira bele eziste. Bele eziste. Tanba ida-ne'e mak ha'u sempre xave tiha ha'u-nia oan sira. Ha'u mai dekorasaun, halo dekorasaun, moras ha'u halai bá, loke, tanba ha'u ta'uk buat ruma, mas ida-ne'e mak ha'u halo. Durante ha'u moris ho ha'u-nia oan sira, ha'u kuandu hira kalan, ha'u xave tiha ha'u-nia oan sira iha laran. Ha'u husik sira toba, mak ha'u mai atende kaixaun. Oke. I iha momentu ne'ebá oinsá mana nia sentimentu kuandu bainhira mana sulan hela alin na'in-rua iha kuartu laran? Klaru ke hanesan inan ita triste, tanba prontu, ita podia toba ho ita-nia oan sira, mas hakarak ka lakohi, ida-ne'e ita-nia komitmentu, ita hakarak envolve iha business, ita tenke prontu mós atu sofre. Iha parte ida-ne'e, ho ida-ne'e mak ha'u tenta para atu esforsu ona nafatin. Ho labele haluha atu esplika ba oan sira ita-nia situasaun katak imi hakarak atu moris di'ak, entaun imi mós tenke komprensaun hasoru imi-nia inan wainhira halo servisu. I ha'u haree katak ha'u-nia oan rua komprende tempu ha'u-nia situasaun, mak to'o ohin loron ida tama 16 anos, ida tama 14 anos, graças a Deus, sira aseita situasaun ha'u-nian to'o agora. Ita husik uitoan kona-ba mana nia oan, ita tama fali ba iha mana nia istória ohin konta kona-ba limitasoens ne'ebé maka mana sira iha momentu inísiu harii negósiu ida-ne'e. I oinsá ho ekipamentu sira ne'ebé maka mana sira uza? Atu ko'alia katak ami la'ós mai husi background ekonómiku ida be aas, tau ba, la'ós. Entaun ami hahú hola ekipamentu sira-ne'e altura ne'ebá ami sei família sei kompletu. Ami share ami-nia osan saláriu ne'ebé ami hetan husi UN ajénsia. Altura ne'ebá ami servisu husi UN ajénsia, entaun ami tau hamutuk saláriu uitoan-uitoan. Share saláriu i ekipamentus balu ami hetan apoiu husi ami aman nia alin. Ne'ebé oras ne'e iha Liberty Care ne'ebá nia mós apoiu uitoan. I ha'u-nia kuñada sira apoiu uitoan. I husi ami-nia saláriu. Ne'ebé atu dehan katak ami lisensa ne'e loke iha 2003. Ami hahú operasaun ne'e iha 2006. Tanba buat ida-ne'e. Tanba tenke cicil saláriu uitoan hodi la'o. Maibé ha'u hakarak atu dehan mós, hato'o de'it katak labele hanoin de'it ema osan barak de'it mak bele book an business. Ema ne'ebé mak matenek ho eskola boot mak ne'e bele business. Tanba ezemplu ha'u book mós ha'u la'ós ema matenek boot ida. Ha'u la'ós ema mai husi be finansas ida forte la halimar, wainhira envolve an business, ha'u mai husi ha'u-nia saláriu ida la hun la dikin, mas ho komitmentu ha'u fiar katak ita bele ba oin. No husi dezafiu sira ne'ebé mak mana hasoru iha mana nia moris durante ne'e, karik susesu ou progresu saida mak mana hetan ona até agora? Graças a Deus, uluk ha'u hahú ne'e husi arroz. I depois husi arroz, ha'u aumenta ba furniture. I altura mós hetan mós konfiansa, i oportunidade no konfiansa husi Estadu, karik Ministériu Edukasaun nia kadeira eskola, iha 13 distritu, altura ne'ebá. I hahú husi ida-ne'e, depois para tiha, i ha'u haree katak oportunidade ba business ne'e furak liu ba iha parte Kaixaun nian. I ita-nia komunidade mós be seidauk opsaun ba ita-nia komunidade para atu haree ba Kaixaun ne'e ladún maka'as, entaun ne'e mak ha'u muda ha'u-nia haluhan business, husi buat sira-ne'e ha'u kontinua fali husi Kaixaun. I altura ne'ebá ne'e Kaixaun de'it, ha'u seidauk iha halai ba buat seluk, agora graças a Deus, uluk ha'u ha'u-nia pusat iha Bidau, mas agora iha ajénsia ne'e ida iha Aimutin. I ekipamentus kona-ba jeleira, pelumenus, iha mudansa uitoan, ha'u iha jeleira para oinsá maka matebian sira presiza atu rai kleur karik, ou karik família ruma iha liur karik rai, ami mós iha jeleira para atu fasilita maluk sira ne'ebé maka iha posibilidade ka ou iha família ruma iha liur hakarak atu rai kleur. I no mós iha ekipamentu seluk hanesan mákina hatún kaixaun ba rai kuak, ami mós iha dekorasaun ba família, ba uma matebian nian, se karik presiza. I no mós iha mós karreta funerária simples oan ida para hodi bele atende kliente se karik wainhira presiza. Ida-ne'e mak progresu ne'ebé mak iha, i ho rai balu ne'ebé mak kompañia nian rasik, i ami tenta para atu hanesan ohin ha'u esplika ona, ami mehi ne'e hakarak tebes atu fó opsaun barak ba ita-nia komunidade, i liuliu ba futuru ne'e bele hahú netik ita-nia prosesu ida sima funeral service ne'e hanesan mós rai liur nian. Entaun ha'u fiar cedo ka tarde um dia ita mós sei presiza imita tuir, presiza koko buat di'ak ne'ebé maka ema parte rai liur halo. Ita mós presiza koko to'ok. Ida-ne'e mak ha'u-nia hakarak atu. I progresu ne'ebé mak ha'u hasoru. Mas klaru ke sei iha buat barak falta. Mas ami-nia tim la kole mós atu book an nafatin, to'o ami atinje ami-nia objetivu últimu. Progresu seluk maka ami-nia planu ne'ebé maka ami durante ne'e ami hanoin atu habelar ami-nia bisnis. I por enkuantu ami-nia kompañia iha mós ami-nia kompañia nia rai rasik ne'ebé ke ami tenta atu loke. Ne'ebé iha distritu balu-balu ami iha ona rai husi kompañia ne'e rasik. I ami hein katak governu ne'e bele la'o di'ak, i ami karik sei hetan nafatin konfiansa para atu jere veteranus nia kaixaun, i ami prontu durante ne'e ami hetan konfiansa mós husi parte veteranus atu fornese kaixaun, i até agora ami sei kontinua. Ida-ne'e maka ami hanoin atu sira. Oke, progresu ne'ebé ke signifikante tebes. I mana ko'alia kona-ba negósiu kaixaun ne'ebé maka hanesan ohin mana dehan katak iha Timor laran ladún barak negósiu kaixaun. Karik saida maka úniku husi mana sira-nia negósiu ida-ne'e? Atu esplika úniku, ha'u bele dehan katak ha'u-nia úniku barak tebes. Primeiru, em termos kualidade, ha'u-nia kaixaun ha'u fornese kualidade di'ak tebes ba klientes. Tanba sá mak fornese kualidade di'ak ba klientes, tanba ami-nia hotu nia hanoin, ami-nia tim nia hanoin katak ema mate ne'e ne'e ita presiza fó atendimentu ida dignu ba nia, tanba ida-ne'e ne'e hanesan atu dehan katak últimu omenajen ida ba nia. Ho hanoin sira hanesan ne'e mak ami tenta para atu sempre fó kualidade di'ak ba klientes, fó fasilidade di'ak ba klientes, embora dala ruma prontu, hasoru fallansa ruma tékniku ne'ebé mak ami hasoru, mas ami agradese tebes karik husi komunidade ou husi ami klientes hotu fó feedback ba ami, ida-ne'e ami agradese tebes, tanba ho feedback sira-ne'e maka halo ami atu bele ba oin. No, tanba saida mana hili dalan atu negósiu iha fali área kaixaun? Atu dehan tanba ami haree ba market, tanba ami haree ba pasar, no? Atu ko'alia katak wainhira ita atu hala'o bisnis ida, primeira estar ita haree took lai dehan ita-nia be permintaan be market ne'e iha ka lae. Tanba ha'u haree katak permintaan market ne'e iha barak, i depois opsaun ne'ebé maka durante ida-ne'e ita-nia rai oferese ne'e la másimu. Ha'u ida-ne'e mak ha'u tenta dehan ha'u tenke halai be ida-ne'e tanba ha'u fiar katak nia market ne'e di'ak. Opsaun di'ak la lima, ne'e mak ha'u putar fali ona ba kaixaun. I tanba saida maka durante ne'e mana koñesidu i ema hatene liu ho naran Paula Kaixaun? Ema bolu ha'u Paula Kaixaun, Paula Kaixaun dala ruma tanba kuandu hira mate iha kalan boot. I ha'u diretamente foti kareta, tuur ha'u-nia kaixaun ba, bá iha ne'ebá lori diretamente ba kliente nia fatin. I dala ruma sira haree tanba ha'u feto, sira husu mana, mana naran saida, ha'u dehan ha'u naran ne'e, ai mana lori kaixaun. Ha'u dehan entaun ha'u feto la lori kaixaun tanba sá. I se ha'u la lori kaixaun mai imi la fó osan ba ha'u, ha'u aban ha'u la han, ha'u oan-oan sira la han. Uma. Mas tanba ho ida-ne'e maka sira bolu ha'u Paula Kaixaun, Paula Kaixaun. Negósiu boot la'ós haree ba iha kapasidade boot. Importante maka iha vontade ba oin no badinas. Nafatin hamutuk ho ami iha Feto iha Karreira. Telespetadores no amigos GMN, ami kontente tebetebes tanba ita-boot sira sei hamutuk nafatin ho ami iha Feto iha Karreira. Ita kontinua konversa ho ita-nia bainaka. Di'ak, mana Paula. Karik iha negósiu ne'ebé mak mana Paula durante ne'e hala'o, mana Paula tuir formasaun intensivu ruma ka lae? Inísiu lae, mas depois komu ha'u iha mehi ida hakarak atu halo kompleta ha'u-nia pakote kona-ba funeráriu nian, entaun ha'u aprende uitoan husi maluk sira husi rai-liur ne'ebé ke fahe sira-nia esperiénsia. I ne'e mós husi ha'u-nia amigas balu ne'ebé maka servisu ospitál, sira fó uitoan ba sira-nia matenek mai ha'u share oinsá maka atu halo tratamentu ne'ebé atu dehan sin, ha'u aprende uitoan mós kona-ba sasán ida. I kusikusi ha'u tenta para aprende mós sasán ne'ebé maka ha'u iha hanoin, iha mehi ida hakarak atu halo, hanesan, por ezemplu, preparasaun kona-ba funeráriu ne'e. Entaun ha'u aprende mós husi liur uitoan, saida maka ha'u atu bele halo. I no mós ha'u aprende husi Mister Google, liuliu iha parte sira dekorasaun, no mós oinsá mak tratamentu mate nian, ha'u aprende mós ida-ne'e. Karik iha ikus-ikus ne'e depois de mana tuir formasaun ruma. Formasaun saida de'it mak mana hetan? Formasaun ne'ebé mak ha'u hetan, tanba ha'u hakarak tebes oinsá maka ha'u halo tratamentu kona-ba injesaun ba mate nian, embora ha'u la'ós médiku, mas ha'u kuriozu mós hakarak hatene oinsá maka maneira ne'ebé maka loos atu bele foti asaun kona-ba ida-ne'e. I ha'u hein katak ha'u bele hetan oportunidade liután, hodi aprende liután, i husi parte ministériu bele fó oportunidade mós ba ami, se karik bele aproveita situasaun kondisaun ida-ne'e ha'u hatete mós, ha'u hakarak atu aprende tebes i atu toma konta oinsá mak bele fó tratamentu ba matebian nia isin-lolon, oinsá mak atu kuida matebian nia isin-lolon to'o últimu be, no saida. Ha'u hakarak atu aprende tebes. I haree ba esperiénsia mana nia iha área negósiu ne'ebé maka ita bele dehan katak agora daudaun ne'e maduru ona. Karik tempu uluk mana iha esperiénsia ruma ka lae, negósiu iha família nian? Atu dehan maduru, ha'u acho seidauk maduru, ha'u sei bebé hela. Ha'u sei tenta, embora la'o neineik, mas ha'u sei tenta para atu oinsá maka ha'u bele atinje buat ida ha'u hakarak, ha'u-nia mehi. I atu dehan esperiénsia kona-ba ha'u-nia família, ha'u-nia família mós maioria la'ós mais esperiénsia ida ema business nian. I atu ko'alia onestu, ha'u aprende business ne'e husi ha'u-nia oan sira-nia aman. Embora ha'u estuda ekonomia, mas ha'u uza ha'u-nia fuan barak liu duké ha'u-nia ulun. Entaun, daí ha'u aprende mós husi nia, mós husi mós maluk sira seluk katak wainhira ita atu envolve business, ita labele uza ita-nia fuan de'it. I ha'u haree katak ida-ne'e esperiénsia moris ne'ebé mak ha'u hasoru i ha'u enfrenta duni, inísiu ha'u uza fuan mak barak demais. Entaun ha'u-nia business ne'e la'o, mas prontu. La hakdasak, la hakdasak, i atu dehan ne'e, atu halai ne'e labele, nunka atinje. Entaun daí ha'u tenta para atu tuir, tanba ha'u-nia mehi mós naruk la halimar, seidauk atinje buat barak. Entaun ha'u tenta para atu uza ha'u-nia fuan, i mós ha'u-nia ulun dala hamutuk, hodi deside buat ruma. Tanba dala ruma ita uza ita-nia fuan maka'as demais, ne'e hanesan ita halo fali servisu sosiais maka'as. I entaun ita la konsege realiza saida mak ita hakarak. Ne'ebé ha'u ida be ha'u tau ona ha'u-nia, ha'u hamriik tau ona ha'u-nia, ha'u hakarak sai business ida profisionál, embora la neineik, mas um dia ha'u hakarak atinje parte ida-ne'e. Entaun ha'u labele uza ha'u-nia fuan demais, ha'u tenke uza mós ha'u-nia fuan, ha'u-nia ulun para atu la'o hamutuk. Tanba ita envolve business, ita uza ita-nia fuan barak demais, dala ruma sansar la la'o ida. Esperiénsia ha'u uluk ha'u la la'o, inísiu tanba uza ha'u-nia fuan barak demais, mas depois prontu, ha'u tenta para atu kolabora, para balansu. I ha'u fiar katak sansar ne'e neineik sei bele. Entaun, i antes de mana envolve an iha negósiu halo arroz, depois halo kaixaun. Antes de ida-ne'e, iha tan negósiu ki'ikoan ruma ne'ebé mana envolve an ka lae? Altura ne'ebá ha'u duni, mas buat atu dehan la'ós buat ki'ikoan ne'ebé mak buka pulsa ba, bele dehan buka pulsa ba ne'e. Buka pulsa ba ami joven sira, entaun ha'u tunu sate, i altura ne'ebá tia Rosentina sira-nia 99, ita foin mamai buat ida la iha, mas iha ne'ebá ha'u-nia tia, se tia Rosentina sira, i tia Oscar Lima sira, sira dala ruma halo divertimentu uitoan tuur joven. Entaun ha'u haree katak ha'u-nia tia sira-ne'e, ema sira-ne'e mesak iha osan de'it. I sira dala ruma tuur be, ha'u dehan entaun sá halo fa'an took serveja ruma ka sate ruma, ha'u tunu sate. Ho ha'u-nia pai sira, ha'u tunu sate oferese ba sira, i depois sira fó osan ba ha'u. Ha'u hola entaun ha'u-nia pulsa ruma ba sira-ne'e. Ne'ebé ha'u aprende ne'e husi buat sira hanesan ne'e, ki'ikoan sira-ne'e, sin, ha'u halo. I depois fó vontade ba ha'u maka'as liu para atu tenta para atu, komu karu ona osan uitoan ona. Embora 1 dólar, 2 dólar, mas ha'u entrega sate ba tiu sira fó vene mai. Entaun ha'u dehan, ai, buat ne'e furak mós ita karu osan ne'e. Entaun ida-ne'e mak halo ha'u sente kan gostu hakarak atu karu osan rasik. Loos. Di'ak, ita husik uitoan mana nia istória iha área negósiu nian. Ita tama fali ba iha mana ninia empregada sira ne'ebé maka durante ne'e mana iha. Bazeia ba informasaun ne'ebé maka ami hetan husi sira rasik katak iha sira balu ne'ebé maka iha mós esperiénsia moris hanesan mana, hanesan single mom. Karik ha'u bele hatene razaun tanba saida maka mana bele akumula ita-nia inan-feton sira ne'ebé maka iha esperiénsia moris hanesan mana. Primeiru, ha'u haree katak, atu dehan katak sira merese liu. Atu fó servisu, ha'u prefere fó sira, deskulpa, la'ós katak ha'u diskrimina, mas ha'u haree katak ema ne'ebé mak merese atu hetan single mom, klaru ke iha oan. Mak sai single. Entaun, nesesidade báziku ba ekonomia ne'e, sira presiza liu, kompara ho klosan sira. I sira la hetan apoiu intensivu ekonomikamente husi sira-nia parseiru, tanba sira single, quer dizer sira la iha. Ha'u hanoin ida-ne'e mak ha'u sempre tenta atu fó prioridade uluk ba ema ne'ebé maka merese duni atu hetan finansas, hodi bele finansia nia família i liuliu nia oan sira. Ho ida-ne'e mak ha'u sempre tau prioridade. Mas la'ós, não quer dizer katak ha'u halo diskriminasaun, lae, mas ha'u haree katak ida ne'ebé mak merese liu para atu hetan finansas ruma, i ho ida-ne'e mak ha'u hili sira mós. Tanba ha'u hasoru ona esperiénsia moris ida hanesan ne'e, i ha'u hatene katak sira presiza duni para hodi fó tulun sira-nia oan sira. I além de atividade hanesan negosiadora ida, mana envolve an tan iha organizasaun ruma ka lae? Sin, ha'u envolve an iha organizasaun rua, ne'ebé ida mak hanaran AMTL, ne'ebé prezidente mak señora Ergolina Alves. I segundu fila fali, ha'u aprende mós hamutuk ho maluk sira, envolve an iha WIDO, ne'ebé ha'u-nia prezidente mak mana Kathleen Gonçalves. I organizasaun rua ne'e maka ha'u envolve an, i ha'u aprende mós, tama aprende koñese tanba business ne'e husi maluk sira seluk. I karik mana nia mehi uluk sei ki'ikoan hakarak atu sai saida? Ha'u atu dehan ne'e, ha'u-nia mehi ne'e engrasadu uitoan, ha'u uluk, ha'u hela koléjiu kleur, madre kleur. Ne'ebé ha'u haree madre sira tau mutin ne'e, ha'u hanoin sira haree furak loos. I haree ha'u sai madre de'it ha'u hakarak. Mas depois ho tempu, i ha'u ema ida gosta movimenta maka'as, ranxu maka'as. Entaun ha'u haree, ha'u la sosa karik-karik. I madre konsege hela koléjiu, madre sira, maibé ha'u hato'o diretamente ba sira altura ne'e, haree madre, ha'u acha ha'u la bele karik tanba ha'u toman tau kalsaun badak, tau kalsa, agora madre sira labele hatais ne'e, ha'u labele karik, madre sira hamnasa, madre sira Jesus gosta ema ne'e, la'ós dehan tenke tau mutin, haree madre, ha'u hatais mutin hanesan madre sira labele, entaun ha'u moris iha ambiente ida ke la ne'e, sira la abitua buat ida-ne'e. Ne'ebé prontu, ha'u lakohi ida, ha'u dehan madre sira lakohi, ha'u sai madre sira, ha'u labele tau kalsaun badak, ha'u labele tau kalsa naruk hodi la'o à vontade, ha'u lakohi, ha'u-nia moris ne'e ha'u hakarak atu à vontade. I ne'ebé altura ne'e la konsege, i depois ha'u hanoin ne'e, ha'u haree fali ema sira business sira ne'e. Ai, ema sira ne'e semo ba ne'ebé-ne'ebé, sira kaer osan, sira ne'e. Haree, entaun ha'u gosta travel, ha'u dehan, ai, ha'u gosta travel, mas depois ha'u-nia mãe dehan, ó gosta travel, ó tenke halo buat ruma. Ó servisu, ó tenke buka business, ema business sira mak iha osan halo ne'e. Entaun uluk laran dehan ema business sira mak bele halo buat barak, ema business sira mak halo buat barak, kadang entaun ha'u kotok. Ha'u tok ba tok. I agora mehi ne'e sai realidade duni, sai hanesan negosiadora ida. Sin, mas seidauk últimu ida, sei nafatin buka. Klaru ke sai realidade, ha'u envolve an iha business ne'e, ha'u kontente, ha'u orgullu, tanba ha'u bele finansia ha'u-nia oan sira rasik, ha'u bele prontu. Bele halo fó fasilidade, pelumenus la aas liu, mas prontu, tuir nesesidade bázika ne'e ha'u bele kobre ha'u-nia oan sira-nia hakarak. I ha'u hein katak saida mak ha'u hala'o ne'e bele to'o rohan, bele to'o hotu. Ida-ne'e mak ha'u-nia dezeju, só espera. No, agora ita bele dehan katak sai ona hanesan negosiadora ida. Meiu saida maka halo hodi bele realiza mehi sira? Ha'u sempre buka meius barak. I primeiru ha'u agradese tebes husi parte governu. Meius ne'ebé mak halo ha'u ba oin mós, ha'u hetan konfiansa husi governu, husi ministériu barak, husi PNTL, FDTL. I atu dehan katak suporta ne'ebé mak ha'u hetan husi tebes governu, klientes em gerais iha distritu, iha Timor, komunidade sira. I ha'u hetan meius barak ne'ebé mak sira fó fiar ba ha'u, fó oportunidade ba ha'u, ne'e mak halo ha'u, enkoraja ha'u liután, para oinsá mak ha'u atu book an liután, prepara, fó fasilidade, i di'ak ba hodi bele atinje mós be saida maka ha'u-nia kliente sira hakarak. I klaru ke sempre tenta nafatin oinsá maka ho meius saida de'it para bele fó satisfeitu másimu ba klientes tomak, ba komunidade. Ne'e mak ha'u-nia. Ho buat ki'ikoan ne'ebé mak ha'u implementa, i ha'u aprende, i ha'u tenta para avansa uitoan ha'u-nia be, por be ha'u-nia prosesu de aprendizajen, ha'u husi inísiu halo buat ki'ikoan, fa'an sate buat ne'e. I depois hakat ba arroz, hakat ba kaixaun, i hakat mós buat seluk. Embora la'o sidi, la'o sidi, monu hamriik fali, la'o nafatin. I ha'u sempre hatán dehan aprende husi be ita-nia be kelemahan, aprende husi ita-nia kegagalan, dala ruma klaru ke ita la'o ne'e ita sidi, ita gagal, ita osan laiha, ita movimenta, mas ha'u nunka give up, ha'u nunka ta'uk para atu be ne'e, ha'u hamriik fali, ha'u la'o fali. Tanba ha'u hatene dehan ho monu hamriik, monu hamriik, ita forsa, ita iha semangat, ita iha vontade, ita bele atinje saida mak ita hakarak iha ita-nia futuru. Aprende buat hotu husi limitasoens no aprende mós buat barak husi Mister Google. Inspirasaun di'ak ba ita hotu ne'ebé maka uza koneksaun internet. Ami sei fila fali depois de break. Obrigada sei hamutuk nafatin ho ami iha Feto iha Karreira. Ita kontinua konversa ho ita-nia bainaka. Di'ak mana Paula, ohin ita konsege fahe ona mana nia esperiénsia lubuk ida mai iha ha'u no mós telespetadores sira. Agora ha'u hakarak atu husu fila fali mana ninia moris hanesan single parent. Oinsá maka mana fahe mana nia tempu halo balansu entre servisu no mós haree uma laran? Bem, ha'u hanoin la fasil mós sai hanesan inan no aman ba oan sira i ao mesmo tempo sai business, envolve an iha business. Klaru ke entre parte ida, ita tenke sakrifika uitoan. Liuliu, ha'u konsentra, ha'u sakrifika barak liu ba business duké ba ha'u-nia oan sira. Ezemplu ki'ik ida, dala ruma ha'u sai ba liur, i ha'u presiza la'o ha'u-nia servisu iha loron lima, neen, ou han tempu semana rua, mas ha'u tenta para atu husik uitoan ha'u-nia servisu, i ha'u tenke fila lalais por kauza labarik sira ne'ebé, atu dehan fasil, la fasil mós, mas la'o, pelumenus ita. Oke. I durante ne'e saida, valór saida maka mana kuda hela ba iha mana ninia oan na'in-rua? I ha'u sempre tau iha ha'u-nia oan sira-nia ulun katak imi tenke aseita kondisaun saida maka eziste entre imi-nia família. I entaun tenke moris independente, labele dependente. I ida-ne'e mak ha'u sempre tau ba sira. Tenke tau iha ulun katak ohin loron agora ne'e, oras ne'e, ha'u tenke independente. Ha'u tenke dependente. Ha'u labele depende ba ema ida, ha'u-nia inan servisu i prontu. Situasaun hanesan ne'e, hakarak ka lakohi tenke book an rasik, halo rasik. Ne'ebé ha'u, graças a Deus, ha'u kontente tebes ho ha'u-nia oan na'in-rua. I ha'u-nia oan na'in-rua ha'u-nia rikusoin ha'u-nian. I durante ne'e, sira na'in-rua konsege komprende ha'u-nia situasaun. Ha'u hanoin valór ida ne'ebé furak tebetebes mak mana hanorin hela ba iha alin sira katak moris ne'e la presiza atu depende ba ema seluk. Buat ne'ebé mak ita bele halo, ita bele halo. I valór hirak ne'e até agora mana sei hanorin kontinua nafatin? Sin, ha'u sei kontinua nafatin ba sira. Hanesan referénsia ba ita-nia feto maluk sira, prinsípiu saida maka mana hakarak atu hato'o bainhira kuandu ultrapasa limitasaun sira? Primeiru estar, ha'u hakarak atu dehan katak, wainhira ita iha mehi, ita, ha'u fiar katak ita bele fight, ita bele haka'as an para oinsá maka atu atinje ita-nia mehi ne'e. labele ta'uk ho difikuldade ne'ebé mak ita hasoru, tanba ida-ne'e wainhira ita atu hakat ba oin. É klaru ke ita sei hasoru obstákulus barak, mas tenta para duni nafatin, mai saida maka ita hakarak. I ha'u fiar katak sasán sira-ne'e bele realiza. Wainhira ita vontade maka'as para atu hasoru sasán hirak-ne'e. No oinsá mana ninia mehi rasik iha futuru? Ha'u hakarak tebes, primeiru, ha'u hakarak tebes atu harii ha'u-nia ajénsia iha distritu. Ida-ne'e mak ha'u-nia mehi ida be ha'u hakarak, tanba sá mak ha'u hanoin hakarak atu monta ha'u-nia ajénsia distritu. Tanba ha'u haree katak ema barak mós presiza atu iha asesu ba sasán hirak ne'ebé maka di'ak, i tuir sira-nia posibilidade kada ema ida ninian. I tuir fali mai, ha'u hanoin ba futuru, se karik iha posibilidade ha'u hanoin ha'u hakarak atu fó opsaun barak ba maluk sira iha Timor laran tomak. I ho dalan oinsá mak ha'u atu bele prepara nia prosesu funeráriu ne'e tomak. Bazeia ba koñesimentu ne'ebé mak ha'u hatene uitoan husi maluk sira, husi liur, i ida-ne'e mak ha'u hakarak atu oferese ida-ne'e. Ida-ne'e ha'u-nia mehi rua ida ke ha'u hakarak atu realiza. No, bazeia ba mana ninia esperiénsia moris tasi, karik iha mensajen ruma ne'ebé mak mana hakarak hato'o liuliu ba ita-nia feto maluk sira atu motiva liután sira? Ha'u hanoin ita hotu-hotu iha ita-nia mehi ba ita-nia an, mehi ba ita-nia futuru. I ha'u-nia mensajen ha'u hakarak hato'o de'it ba maluk feto timoroan sira katak labele hanoin katak wainhira ema envolve an iha bisnis ne'e, ema tenke iha kapitál boot, ema tenke iha koñesimentu boot. Ida-ne'e mak ita tenke book an, lae. Lalika halai ba ema seluk esperiénsia, ha'u mós loja ema ida ke mai ho boot iha leten hotu, lae. Ha'u husi zero kedas. I fiar an katak wainhira ita iha mehi, i ita tenta hakarak atu realiza ita-nia mehi ne'e. I labele ta'uk hasoru dezafiu, labele ta'uk hasoru obstákulu ita-nia moris, hamriik la'o, karik sidi, hamriik la'o fila fali. I ita bele atinje ita-nia mehi, ita bele fó benefísiu di'ak ba ita-nia família um dia. Ida-ne'e mak ha'u-nia mensajen hakarak hato'o. Oke, obrigada barak. Di'ak telespetadores, istória ne'ebé furak ne'ebé mak mana Paula husik hela ba ita. Espera katak liuhusi prezensa mana Paula nian bele motiva liu ita liuliu feto timoroan atu bele dezenvolve no esplora di'ak liután ita ninia talentu. Ita-nia votus de susesu ba mana Paula. Ikus liu, ha'u Yana Dias hamutuk ho ekipa ne'ebé servisu hato'o obrigadu barak ba ita-boot sira ne'ebé maka akompaña. Adeus.